Info cuaca Kota Kupang hari ini. Potensi angin kencang 40 km per jam diprediksi akan terjadi di Kupang hari ini. Karena itu, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika (BMKG) kembali mengingatkan warga Kupang baik di Kota Kupang maupun Kabupaten Kupang agar waspada terhadap kebakaran akibat angin kencang. Demikian info cuaca Kota Kupang hari ini 19 September 2022. Melalui laman resminya BMKG.co.id, BMKG menyebut potensi angin kencang 40 km per jam di Kupang terjadi pada pukul 11 WITA hingga pukul 17 WITA. Selain kebakaran, masyarakat juga diminta waspada terhadap pohon tumbang, tiang dan baloho roboh serta kerusakan atap rumah. Berikut info cuaca Kota Kupang hari ini 19 September 2022 dikutip dari laman BMKG.co.id. Pukul 11 WITA. Berawan, suhu 29 derajat Celcius, kelembaban 60%, kecepatan angin 40 km per jam, arah angin timur. Pukul 14 WITA. Cerah berawan, suhu 33 derajat Celcius, kelembapan 50%, kecepatan angin 40 km per jam, arah angin dari timur. Pukul 17 WITA. Berawan, suhu 29 derajat Celcius, kelembapan 60%, kecepatan angin 40 km per jam, arah angin dari timur. Pukul 20 WITA. Cerah berawan, suhu 27 derajat Celcius, kelembapan 80%, kecepatan angin 20 km per jam, arah angin dari timur. Pukul 23 WITA. Cerah, suhu 23 derajat Celcius, kelembapan 90%, kecepatan angin 20 km per jam, arah angin dari tenggara. Oelamasi, Kabupaten Kupang. Pukul 11 WITA. Berawan, suhu 29 derajat Celcius, kelembaban 60%, kecepatan angin 40 km per jam, arah angin timur. Pukul 14 WITA. Cerah berawan, suhu 33 derajat Celcius, kelembapan 50%, kecepatan angin 40 km per jam, arah angin dari timur. Pukul 17 WITA. Berawan, suhu 29 derajat Celcius, kelembapan 60%, kecepatan angin 40 km per jam, arah angin dari timur. Pukul 20 WITA. Cerah berawan, suhu 27 derajat Celcius, kelembapan 80%, kecepatan angin 20 km per jam, arah angin dari timur. Pukul 23 WITA. Cerah, suhu 23 derajat Celcius, kelembapan 90%, kecepatan angin 20 km per jam, arah angin dari tenggara. Demikian info cuaca Kota Kupang hari ini Senin, 19 September 2022. Simak berita selengkapnya di website kami poskupang.com, link di deskripsi. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!